kare dongui maya ani bukha serata phano bahai tongmai khajana mare kiching song khaklaina ra kaham korang na tong na hinai khakawo dinilak ni bagi haina hai lifestyle video tu heka bukhok Ziya Debbarma ni bokhroksa actress kai bo tam video ro khlaika borok sing saiman lainai tv ni details full details rok sing tini saiman lainai kai nok takuna ko borok hinji tagan entertainment channel na subscribe khlai kong kai subscribe khlai pai di tam ningke norok ang je pro video ko tal daw norok daktin notification mannai nga phaja se ko kolok sayawai tini video na cheng lainai Puila no real name bini bumung real name eba bini asal mung ke Ziya Debbarma nogo nungjakmani name hingkai Nawami Ziya Debbarma ni asaimani sal hingkai 10 tarik January 2002 bini asaimani birthplace hingkai Belapur Khumulung West Tripura bini weight hingkai 45 kg height hingkai 5.2 feet tau phale saiman lainai bini qualification bo class 10 no pori tongo bini school ni bumung ke Pekwar Jola High School tabu phale sing saiman lainai bini family members bini family wo jotoi khorok buri tongo aro ni bisingo bini baba tei bini ma bini bufa hingke businessman bini buma hingke housewife tai bini monai tongo bini monai ni bumung hingke Damini Debbarma tai sini bukhok Ziya Debbarma bini favorite food hingke muya chakhai tai gudo bini favorite color hingke black tai blue bini hobbies hingke eba bini muchungmani hingke actress taibo air hostess bo job ro khlaina muchungjago tabu sing saiman lainai bini boyfriend ta tong kukrei bukhok Ziya ni boyfriend krei bokhroksa single brei tabu phane sing saiman lainai sini bukhok actress Ziya bupruwa bo music video album khlaika tei a album ni bumung tamo sing saimanai place kangno puila bo album khlaimani eba bini first music video ni bumung hingkai motom Kormo tabo kang saiman ka hamzak mata mono chana muchung aba publish khlaijak kha Borok TV App 25 tarik March 2020 wa tai abono karei bo short film bo khlaika short film ni bumung hingke love story nang ilwan kip ani langwo jotong se special tei kyasang no ini kip ani langwo tongoi thanai I love you angbo abo 19 July 2020 wa khlaijago inkai te kaisa bo music video khlaika amo hinke nono karei tongui maya ani bukha serata phano nono kare dongui maya abo hinke 2 tarik June 2020 abo publish khlaijago bini last music video hinke Bai Malai Khe Khachwk abo publish khlaijago 8 tarik September 2020 wa nikai khajana mare kijing song narok tini chini bukhok actress Ziya ni live selak saima kana khaklai narok video na chaja kana nai o video na chaja kan kai 2000 like supung ready ang 2000 like ni target tonika haina haina rok bai next video malai pinai hambai